Nyob zoo kwv tij sawv daws, kuv rov thaij ob tug aub na. Ob hnub no tsis khoom mus caum li ces kuv muab thaij tso, leej twg nyiam raug no los ho hu kuv na, ib pliag kuv mam tso kuv tus xov tooj rau hauv. Ob hnub no tsis khoom mus caum lawm, me nyuam yuav mus kawm ntawv thiab ces tsis xyeej ces hauj lwm ntau ntau na. Cab los tais tso zis ko ntau luaj. Tus no ces caum ntev dhau, caum nruj dhau na, caum ntev ces thiab yos tau ntev ntev na tus no. Tus no yos tau ntev dhau ces kuv mus yos qhov khaub ces kuv yeej khi na. Yog koj tsis khi ces nws yos ib yam li yog tawm tshiab ces nws mus ntev dhau ces yus laj tos. Thiab nws tau caum lawm ces nws tsis tshua tso na. Tau caum ces nws caum nruj, caum ntev heev mam tso ces yus laj laj tos na. Kuv mus caum ces kuv tsis tshua nyiam cov caum ntev ntev na. Tus no, tus thawj na, tus thawj aub yog tus no. Tus no no yog tus txiv mos, hauv pliaj dav dav li no. Tus no yog uas caum nrog tus no na, ob tug no hum khub heev os. Tab sis tus txiv mos tsis tau txawj ntxhiab txias npaum tus txiv laus na. Tab sis lub thaiv ces tus txiv mos no heev dua na. Tus muam no thaiv npua ces nws yeej tsis ntshai nkaus na tus no. Yam aub hauv pliaj dav dav li yog tus txiv dub na. Cov phooj ywg saib, pob ncauj loj no, hauv pliaj dav dav ib yam no ces yam aub no tawv heev li os. Leej twg ho nyiam raug, tus nqi tsis kim na. Cov phooj ywg nej nyiam raug los hu kuv tus xov tooj na. Yog yuav tag ob tug ces kuv thiaj tso na, yog nej yuav ib tug xwb ces yuav tus nqi yuav siab zog na. Yog nej yuav tus txiv laus, tus txiv laus ces nqi yuav siab zog, yog nej yuav ib tug xwb, yog yuav ob tug no ces tus nqi kuj yog thom thawj na. Nej ho yuav tau tus nqi, kuv qhia tus nqi rau nej tias yog nej yuav tau ces nej mam hu na, nej ib nrab no yom, nej sib hu hu tuaj nug ces yog qhov tias nej lam nug xwb yom. Nej lam nug ces yog qhov tias nej tsis yws xav yuav ces nej lam nug tus nqi ces rau qhov tias xiam xiam sij hawm na yom. Ces nej yuav tag nrho ob tug no hu na. Tus thawj yog tus no, tus tom no yog tus aub mos na, caum nrog tus thawj no na. Ob tug no tsiaj me tsis caum no, txij tus kauv lawm thiaj caum xwb na. Aub mos xwb, kaus hniav dawb paug xwb. Ces tus nqi yog ob tug no yog 7 lab na, 7 lab ob tug huv si na. 7 lab nyiaj viaj na, nyiaj viaj. Leej twg ho xav tau, sij hawm no tsis tau muaj aub caum no los ho xav tau no los hu rau kuv, twg muab tau txog 7 lab ces kuv thiaj tso na. Tus txiv laus yog tus no. Tus no taug, tus no tsis tshua ua suab na. Tus no yog npua tawm tshiab ces lawm ploj ntais li na. Thiab kauv na ploj ntais li lawm na, tsis tshua ua suab na. Taug tsis ua suab, tus no thaum tsis dag li na, tus no tus twg tom lawm ces yeej yog nqaij xwb. Leej twg xav yuav los hu kuv tus xov tooj, ib pliag kuv tso kuv tus xov tooj rau, leej twg nyiam tau hu tau na.